Sciubach bhuam a glúistán. 7 mbliana bhí sí agam. 7 mbliana den deal lúc. An seanachas fuaí filarum dvéir chéile óhin. I gorcaigh I cheanníosaí. Pulanach a dhéal lumí. Nuair a bhí cúpla bríagán fánach tógamach as cúil na cartaige, bhronn sé rom ochrachan na carta. Thug sé defan géad dá fíocha ar neis duman san. Frulach a dúirt sé. Bhí sé dearg thuúlach dréis éilt tharíthe ó Montreal. Ar chláiste na hallscoile a bhí mar rial, agus le linn na cógála paleografiachta a thugán mé, do bhualas den géadúr leis a bhar go Dr. Jody Coogan ar. Siar lum mar bhóthar a níthir an son go corcaghine. Agus le timpplaán bhealinn bhuilinn ar an daobh héireann angin corthaidíam agam, bhí seanach airad am a chuid tamáil siar an bróiste múrach. Mála cement ar a bhaclainige. Dhéanas rud éir, mar a dhéanann go minic in dhéasan. Dhéanam ar béastá agus an bés in a roiirc ag a TG ceir nuair a thugad ar fé chláir dar tidal tros bóthar a dhéanamh. Ghnó me gan bra farsing, gurm, agus tar haar slíonnta chun oldóir de dúmpar nó chun go síning héin tamalán. Cheanglíonn an ruthar den rac was a ciún, agus ar bhuine áid cúil, gramí is forógra an gailteacht a bheog an gársa. É níd an imóchirthe, chuirtaí na cheartta ríist le páirt na eáimhe ó chlós conimar rullahans, istí go drálí. Agus an lá fuair sí an tep ón NKT, is as gailin a isíoch an túrisc ar na fátainna micnúla. Cápéis stáir áling. Í lán den nua hermíocht inaltóireachta, ach fágach fórlag mu bheith cenach gailteachta a dtír PDF don agin bíorla, déis reachtgáirí fannáideach a churda. Agus parcáilte tharíthe, déis 7 pint in inis fear a chara ag a bhlaiciol. Le hairí gréine, diachamar ar Conor McGregor Howell in Las Vegas, sé a fáil an ceann is fear ar Nate Diaz. Ar feig bliana a bhí sé parcáilte taobh le tigma ar críne, bhí sé aine methe go mirice, agus nuair a dhilas a ríist, bhí sé lán do snas agus do chinchlach. Stop garda ar nemacaige an son mé, bhí sé tmáint roch rúig. Agus cé gur thug sé shitbox, mar bhas le ar an mótar, scuil sé lom go tróbcarach, agus tóg bogé ina bhanacht bh cacha gérum. Ach bhí cad é teachtaní ar ionta mar shitbox. Hisálas hitch irthe, nuair a chuas le carabháníocht, agus hima ainasaí ar fud na héireann, trasna na Eorpa, agus chun na sualinge dá hiúnlachan son. Haon bunca sé, petegal. Dúirt Mickey a bhealí bhric, nar bhéon droch hartaí ach ná déanach sí an bhart le thuúlach chum mór irthe. Thug sí an de teachta luchta cáinte an baist. Bhain sí an tólan amach go réig. Seachas achtara a bháin, inar hep ar an ochar lectrach. Ach sin scéal eile, agus insin ar a scéal son in nán dar tedal achtara giúla an amadáin. Dána gnóigh dumsa an tarna dúis ag a cumárta slamalíochta liú lúnasa. Dána hil dum formad ma vanacharad, bhí sé sigarán gur ma jaall ar frihléidan irs a brunach dúis rumsa, seachas irthe. An gíre sa tólan an son. Thugus Airbnb ar feigin ráthe is fuarid an bhliain an, agus tháinig cnag gon chuine díon noras an chéad bhaid nán. Bhí malach snachtig, awl bhuair in sa chosán, sin dom, agus da bégan an mótar a farcáil in sa bóthar. Sa tráid, sinnébhéir isúil ag muintear na háite chuma. An bhadan dar giún ar sa misil am héin, chleanhin an cosán san amach,
fé tholas riaga na tuithe sulaní. Ach bhí an pobal áitiúil eise, agus gléach na pólíní nuair a tógach ceann den iverfláta deoranta nar haig hena náit. Agus ealróch gur leor an réid cofiíoch corcíoch le lascéal dhéanamh gon bólín dul a póirseáil sa bhótar gan cuir gan írig. Xenofóbia. Dos léasan doras chuigeach go háirint, agus ar dé hardin bíl a dúirt sé. I own the car so mise, and could we talk in English because my Swedish isn't great now? Do you own everything inside the car? And he héad ceistile. Yes, so mise, agus bhíon díal diant an uair sin chuoníos ar a grócha beag ránach KBD, a bhí caite mun ghoras an fashinéir tosig. Bhís crocht ag a grócha son. Ó Bloom's Café I Bort Larige a fuair sé. Café me gra hár. Tá stuff in animas a bheith tlachach ar fad du ar glithe na seorbig, ach mar sin héin tá cuidas na báil stáis a chur gcuine nara go láidir. A cabh leis seolalas go rathannach T-C nas ráide hainte. Agus dairí leis na hudaráis Bloom's Café a róna óin. Gus bara femíntocht a bhí sa bhéid sin mar go raibh glacathe ag údarás chostam na héireann le íceochtaí cáin an bhreslócha a dacha leis na Harry KBD céanna a dúmpádáil me grethár isteach sa tír. Tá alta gom héin ar nós mar leis sin scéalsan. Ach péiscéala an pólín sóla nach sa. Dír sé bheittíigh agus hí mar chun buird, fleise mar fíce beag, fíce agan na súlanig ar an sas ta, agus bhí sé bramuintar hilum. Bhain sé tainmh as a górá míorla, é a fíorthaí cén focail bearla thugtar ar an géachta sneachta in éireann. Dhéann sé scéal mór den úna bhí ar an son le mar aigire, ná bíonn gnódáil a héad a gine in éireann, ná bíonn ar nóhin sneachtaí gine. Níor chuir sé ein tíim sa dalú idir THC agus KBD mátá. Bhína sé go gcuirfí fináil cúpla míle cróin orm, agus nuair a tháinig an ínáil sa fost ar deire is cúpla míle euro a bhí álorug. Is mór idir luach na crónach agus luach an euro. Ach sin faibar ein not a lár na huire, hí alt eile san Irish Times le déanaí alt mar leis an gépa pólíonachta a há á dhéanamh ar an Little Collins CBD dispensary sa Ghaillimh. Corpaig an dhéanamh do gnólachtaí beag tailig mar dheall ar aire a háit leach. Agus dúnfar Little Collins in isistócha agus begir vertí níos trám chúsí fósán beidir. Ach luas a dusach an spíal gur scubach bhuam a glústáin, agus níd a grím KBD, NKD ná an RUC a hála sé sin. Cimad is graim ar a sipbach sa tólan, agus thug sí mé héin sa cháde a bhaile go héireann an saorasan. Bhí blian eile gom le hín éireann, agus ba dhé an plan a bhíon sanna gom de cúpla míad arnach a bhaint aiste I gceist lonú chun briséile agus I hamáint chun na tíirce omnolaí gan íosan. I ghagand I go maithir sa tíir sin ar deire. Farír ní mar sin hiramach. Bhuinas an bhriséalmach má go leor ach dhéirigh ar na srianta Covid ar fud na hárpan san agus ní rás ábalta tuairt findras dernach san chun na tíirce. Inúnad, bhuinas amach clós chunamar cordínach agus bhíra san sásta an chearta bhealú ach cúpla seachtain a thuirtadáibh. Ach os rud é go bhfuil pólíní na bhelige sort díomhaon bheith láthair. Mar dheall ar an leid tráchta ar an móthir le lína díon glasála, bíonn siad a fearmach de dhéisina leis na séránig a chúisimh as mionsáirithe tráchta. Tháinig cnagdí doras me bhéán Bruxelloise, na pólíní bheann, agus sásamh drochínt nach ar an gnúis. Monsieur Fox, nous avons constaté dans cette rue un véhicule en défaut d'assurance dans la voie publique. Serait-elle la vôtre? Bhí me follas í áirichis, caite uamagam. Ní ácan an tuige hiile ascan is rianta, ní hermanas ar istí agus bhí si díomhaíon ar hebh na sráide. Níor bhailóha. Ní raibh
policy orchis a gháil is a féigil agus bhí sí parcáilte in áit fi blií agus bin a raibh. Dátí is a loho nar a bheandí bhála a dhéanamh. Ach déadach ina le na féicle pléasca fi was ganíomh heiré a dragréidir. Agus rófií a mecht de hithe sa tráid agus gan áirichas a gomsa an san leis na híspartí sin ar fad a chuitir. Ní rithe le héad sin gom riomh hena. Agus tá cíal cheana inis gom agus a gutsa beidir an tétha géisteach le seo. Sin mar a bhí ar énos. Dardí thar lóthú an shitbox de grím trochalín taricé agus thocríidir fináil áféiseach le híach sa a dúr fi haar neis do mí. Ach bhí bealach éilethe an. An glúisteán a dheonún de Stát na Beilge. Ó profíre le da Belge. Bhartaíos an son gurh iúnach an tlia le sláán a gágan tuige. Agus amach an Dreamcatcher a bhí tucaigh má bháthir dom agus bhrunas ar na pólíní na hacaracha.